สวัสดีค่ะ Welcome to Lively Thai for Beginners episode 5. Today I would like to represent vocabulary and phrases about sleeping. Sleeping in Thai นอนค่ะนอนนอน means lay down. นอน can mean you're sleeping or you're just laying down, but if you say นอนหลับนอนหลับ means you sleep, you completely lose consciousness. And the word ตื่นนอนit means wake up. The word ง่วงนอน means sleepy. And the word ไปนอน means you go to sleep. โอ้ยวันนี้ฉันง่วงนอนมากเลยอ่ะขอตัวไปนอนก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ